Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Di tedwilt-agi, bɣiɣ ad mmeslayeɣ ɣef yiwet n tɣawsa i yesɛan azal di teflest tamasiḥit. Annect-agi d ḥeggu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ si gar lmeytin. Yeqqar-d Ṛṛasul Bulus, ma yella d akken Lmasiḥ ur d-yeḥyi ara, d akken liman-nneɣ iṛuḥ baṭel. Yeɛni, ḥeggu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ si gar lmeytin yesɛa azal meqqren di teflest tamasiḥit. Ma yella Lmasiḥ ur d-yeḥyi ara, d akken nezmer ad d-nini Lmasiḥ d amdan am yimdanen n ddunit merra. Lameɛna xaṭi, yettkemmil Ṛṛasul Bulus, yeqqar-ak Lmasiḥ yeḥya-d. Yernu asirem i nesɛa deg Lmasiḥ d asirem n tidet. Ɣef annect-agi, Lmasiḥ s tidet ay atmaten, a tisetmatin, yeḥya-d si gar lmeytin. Yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ass wis 3 yyam yeḥya-d. Iḍher-d i yinelmaden-is azal n 40 n yiseggasen, 40 n wussan, yeqqar-ak awal n Sidi Ṛebbi, yesselmad-iten ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi. Syin akkin-a, wass 40 n yum, dɣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ yuli ɣer igenwan, dɣa yeǧǧa lqaɛa-agi, i yettidir ara, nezmer ad d-nini, gar yimdanen s lǧetta-ines. Lameɛna Lmasiḥ yella gar-asen, yella gar-aneɣ ass-a. D isteqsiyen ad nǧabi ad nefhem di tira iqedsen. Ɣef annect-agi, bɣiɣ ad ken-id-ɛerḍeɣ ad teɣrem akked-i taktabt n Lecɣal n Ṛṛusul, aḥric amezwaru, taseddart tamezwarut arma d tis 3. D acu teqqar? Cher Théophilus, dans mon premier livre, j'ai exposé tout ce que Jésus a commencé de faire et a enseigné, jusqu'au jour où il fut enlevé au ciel, après avoir donné par le Saint-Esprit ses instructions à ceux qui étaient choisis comme apôtres. Après sa mort, il se présenta à eux vivant. Il leur donna des preuves nombreuses de sa résurrection. Il leur apparut pendant 40 jours. Il leur parla du royaume de Dieu. Yeɛni, ay atmaten, d akken Lmasiḥ yeḥya-d si gar lmeytin. Yettbeggin-d ɣer inelmaden-is deg 40 n yum-nni, yefka-yasen-d aṭas lberhanat d akken s tidet yeḥya-d si gar lmeytin, mačči d lexyal. Iban-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yinelmaden-is, yenna-as: "Nnalet-iyi." Yenna-as: "Lexyal ur yesɛi lǧetta, yeɛni d ayen ur nettwali ara lexyal. Lameɛna nekkini lliɣ s yiman-inu, fket-iyi-d ad ččeɣ," i s-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lmasiḥ yečča, dɣa mačči d lexyal, mačči d timucuha, lameɛna s tidet Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeḥya-d si gar lmeytin. Akkenni Lmasiḥ, akkenni yebda, Luqa yemmeslay-aɣ-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu-t Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Yeqqar-ak: "Ktabt-nni tamezwarut a Tawfil, bdiɣ-d ttaruɣ-ak-d d acu i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ d wayen i yesselmed." Gar lecɣal i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ les faits de Jésus, d akken Lmasiḥ yexdem aṭas leḥwayeǧ, gar-asent Lmasiḥ yefka-d tudert i yigad yemmuten, yesseḥya-d lmeytin. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-d ḥellu i yigad ihelken, yessufeɣ lerwaḥ imeɛfan, yefka-d daɣen, mmektit-d mi yessečč ugar n 5000 n yimdanen. Yeɛni Lmasiḥ yexdem aṭas n tɣawsiwin yelhan. Aṭas n lecɣal i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lameɛna tella yiwet n tɣawsa tugar-itent, ɣef wannect-nni i d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S tidet yexdem Lmasiḥ aṭas n lecɣal yelhan, lameɛna yella yiwen n ccɣel anagar netta i yezmer ad t-yexdem. Annect-agi d lmut-ines, d ḥeggu-ines si gar lmeytin. Yeɛni ccɣel-agi d netta i yesɛan azal meqqren ugar akk lecɣalat nniḍen i yexdem. Acku imi s lmut n Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessemṣalaḥ akk taxelqit akked Sidi Ṛebbi imi nella d aɛdawen-is. Yeqqar-d Ṛṛasul Bulus deg tebrat n At Ṛuman d akken imdanen beɛden akk ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Mačči d igad i yettnadin Sidi Ṛebbi. Nekni yakan d aɛdawen n Sidi Ṛebbi. Ɣef wannect-agi d-yusa Lmasiḥ s lmut-ines, yessemṣaleḥ-aɣ akked Sidi Ṛebbi. Tura, mi nella akken tura yakan d iɛdawen-is, tura yessemṣaleḥ-aɣ s idammen-is. Acku ulac leɛfu n ddnubat mebla tazzla n idammen. Lmasiḥ, s lmut-ines, s ḥeggu-ines si gar lmeytin, tura yessared-aɣ s ddnubat-nneɣ, yessared-aɣ, tura iqeddem-aɣ ɣer Sidi Ṛebbi, am akken d tamezgida-nni yeṣfan mebla lɛib ɣer ɣur-s. Ɣef annect-agi daɣen, ḥeyyu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ si gar lmeytin, d nettat daɣen i yesɛan azal. Daɣen, acku akken d-nenna, ma yella Lmasiḥ ur d-yeḥyi ara, d akken liman-nneɣ yuɣal baṭel. S ḥeggu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ si gar lmeytin, daɣen nezmer ad d-nini yesnekmal akk licara, nnubuwat neɣ awalen n yimciren neɣ lanbiya si tallit taqburt. Ɣef annect-agi, nezmer ad d-nini yesnekmal Ezekiel 37, mi s-yenna Sidi Ṛebbi i Ezekiel, twalaḍ iɣsan-agi akkit yekkawen, ur sɛin ara tudert, d akken ṛṛuḥ-inu, neɣ ṛṛuḥ mi ara ad d-yers fell-asen, d akken ad sen-d-ifk tudert. Yeɛni, igad akken i yellan mmuten, d nekkni ay atmaten, nekkni i yellan akken nemmut, ur nesɛi ara tudert deg-neɣ, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi d netta i ɣ-d-yefkan tudert. Annect-agi yettunefk-aɣ-d ay atmaten s ḥeyyu, s lmut d ḥeggu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ si gar lmeytin. Axaṭer ma yella Lmasiḥ ur d-yeḥyi ara, d akken Ṛṛuḥ Iqedsen ur d-yettas ara ɣer ɣur-neɣ. Yeɛni lmut d ḥeggu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta, nezmer ad d-nini, i d-ileddin tawwurt d akken Ṛṛuḥ Iqedsen ad iṣubb ɣer ɣur-neɣ, d ayen i ɣ-d-ifken taxelqit tamaynut. Annect-agi daɣen nettaf-it, win yebɣan ad inadi ugar deg wannect-agi, ama Daniel 12, verset 2, daɣen Isaïe 26, verset 19. Yeɛni, Sidi Ṛebbi, ayen i yewɛed akk si tallit taqburt Isṛayil, d akken Isṛayil si taggara n ddunit ad d-teḥyu, d akken Lmasiḥ yesnekmal-itt di tudert-ines. Tura, ay atmaten, ma yella nekkni nebɣa ad neḥyu, ula d nekkni, à notre tour, nekkni daɣen ad neḥyu, ad nesɛu tudert tamaynut, d akken ilaq ad namen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acku yenna-yak win i yumnen s Lmasiḥ, iɛedda si lmut ɣer tudert. Ɣef annect-agi, akken i k-yenna Ṛṛasul Bulus di tebrat n Afasus, yenna nekkni tura deg Lmasiḥ i nella. Yeɛni s Lmasiḥ, s liman-nneɣ d Lmasiḥ, ula d nekkni nugem-d lbarakat n ḥeggu si gar lmeytin. Nugem-d akk lbarakat n Sidi Ṛebbi i yewɛed si zik i Isṛayil. Amin. Ssarameɣ di tedwilt-agi d akken tewwim-d s lfayda ɣef annect-agi, iwacu i yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwacu i d-yeḥya Sidna Ɛisa Lmasiḥ si gar lmeytin. D ayen ara nettkemmil daɣen ad nehder fell-as di tedwilin i d-iteddun. Ṛebbi ad ken-ibarek.